bounds. Selamat pagi guys, saya akan pergi ke Selerep Kopi untuk merosting kopi guys. Di sana banyak pilihan, ikutin terus ya. Halo guys, kita sudah sampai Selerep Kopi. Tadi saya langsung mengambil Robusta Natural Highland guys, sekitar 1300-an mp/dpl. Kita roasting yuk. Kita nyalain mesinnya dulu guys. Ini sekitar 2 kilo guys, langsung masuk sini dulu. Nunggu mesinnya panas, kita jemur kopi dulu. Paling enggak ini sampai 200 derajat. Sudah 200, kita langsung masukin aja. 30-an kita nyalain air flow. Nah, 250-an, kecilin api dulu guys. Nyalain greenbean, udah matang ini guys. Udah mateng guys, udah dingin, kita masukin. Ikutin guys. Kita udah ambil, nyalain dulu kompor. Kita grinder buat ngopi bareng-bareng guys.
sudah mengikuti kami. Jangan lupa follow IG kami ya, ada di bawah. Ya.